Komiði sæl, velkomin í þáttinn súrefni sem fjallar umhverfismál. En aldrei fyrr hafa borgarar þessa lands tekið umhverfismálin fastari tökum. Við ætlum að spjalla við fólk sem að leggur sitt fram. Ég hef gert eitthvað og margir gert og bara þú fyllir ekki nema einn bónuspoka, þá er það heilmikið. Hvað felst í orkuskiptum? Fyrstu orkuskiptin var þegar við fórum úr kolum og olíu í það að framleiða okkar ein rafmagn með vatnsafli. Við þurfum plastið en við erum að framleiða það í allt og miklu magni og sko, við sem talaði það að við þurfum bara að skrúa fyrir kranan. Þetta bara eins og svona krani sem á sírensli og það bara bætist sífellt meira við. Í raun og veru þetta bara svona hugafarsbreyting að hugsa öðruvísi föt heldur en ég gerði. Get ég bara hlaðið hvar sem og keypt hringinn, hvernig er staðan á þessu? Heyrðu, nú geturðu gert það. Nú geturðu bara keyrt hringinn í kringum Ísland og þú getur hraðhlaðið í hraðhleðslum hérna á höfuðborgarsvæðinu og Suðurnesjum. Ég held að það hafi orðið ákveðin viðhorfsbreyting á þessum tíma. Og hluti af henni hefur kannski verið að gerast bara núna á allra síðustu árum. Jörðin, þar sem þið trúir ekki, er lifandi. Og hún vill vera falleg. Það sést best á náttúrunni.